Комитета Гагаузии. Кворум есть. Gagauziyanın Bakannık komiteti kabletti kararı saalık korumaa bakannıın işçilerin sayısını 115 personal asistentinä genişletmää. Büünkü gün saalık korumak bakannıında 260 kişi çalışêr. Eni yıldan 365 kişi olacek. Nicä nışannadı avtonomiyanın başkanı Evgeniya Guţul, kuvetlär buldular lääzımnı paraları bu insannara deyni. İleri devlet kuvetleri personal asistentlerin kurumunda diişilmekleri geçirdilär. Devlet bücetindän finanslamak bu kategoriya insanı erli bücedä geçirildi. Конечно же, мы обращались в правительство, неоднократно управление здравоохранения писали письма, но ответа так Elbetki, biz diil bir sıra devledä danıştık. Saalık korumak bakannıı da danışmakları yazdı, ama cuvap kabletmedik. Sade bir sıra kabledildi cuvap kuvetlerdän. Ki şindän sora personal asistentlerin finanslaması bizim bücedä geçiriler. Onuştan biz ştat sayısında diişilmekleri lääzımdı yapalım da bu 115 kişiyi kurumun işçilerin sayısına katalım. Yok nasıl onnarı zorlukta brakalım, finans sızıntısını savaştık bulmaa. Yok nasıl insanın sayısından, kim hastaları bakêr, ayıralım, kim kabledecek bu finans yardımını, kim dä kabletmeyecek. Выбирать, кто заслуживает, чтобы имели ежемесячное пособие по уходу лиц с ограниченными возможностями, а кто нет. Поэтому мы взяли на себя такую ответственность. Saalık korumak bakannıın başı Edgar Dimov urguladı, ki ileri Konstituţiya davası alışmayı bu soruşlan baalı hiç baktırmadı. Гайк Вартанян подавал в Конституционный суд жалобу по поводу Кишинёва, и в том числе Vartanän Konstituţiya davasına alışmayı yazdı Kişinöv için, orayı Gagauziyayı da kattı. Ama Konstituţiya davası bu alışmayı zaap etti, hiç baktırmadı. Söleyip, ki restart programması vardı. Nicä bän bilerim, Kişinöv muniţipiyanın primariyası kendi bücetindän personal asistentlarına öder. Hep ölä, nicä dä biz kararladık ileri dooru yapmaa. То есть взяла на себя, да, из своих источников, так, ровно так же, как и мы взяли на себя. Saalık hem soţial korumak bakannıın işçilerin sayısının büülmesinnän baalı diişilmeklär 2025-inci yılın çeketmesindän işlemää başlayaceklar. Lüdmila Novak, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.